Nyob zoo na, nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Zoo siab hnub no muaj lub ua kaj zoo los yog lub hwv tsam rov qab los ntsib nej sawv daws ib pliag rau hmo no thiab yom. Kuv yog PT na los yog kuv yog Puv Tshuaj na. Nej cov uas nim no tsis muaj dab tsi tab kaum, thov caw lub sij hawm los ntawm no, txav los ntawm no kuv yuav tham txog tej yam uas muaj zog thiab muaj ceem heev pub rau sawv daws mloog, pub rau sawv daws kawm, pub rau sawv daws nqa mus ua neej. Cov me kwv tij, cov muam thiab tsoom Hmoob sawv daws, leej hlob tus yau, hnub no kuv hais rau nej hais tias hauv peb txoj kev ua neej ua neeg no nws muaj ntau ntau yam tshwm sim los mus lawm, zoo zoo kawg li, tiam sis mas peb tsis nco qab lawm, peb Hmoob tsis txawj mus nrog luag sib txeeb sib tw, nqa coj los ua neej. Muaj ntau yam tshwm sim yav tas los lawm, xws li tej yam tshwm sim tseem tseem ceeb yav tas los lawm, ib yog fais fab. Thaum fais fab tshwm sim nyob rau ntiaj teb no, peb Hmoob puas txawj mus nrog luag sib txeeb kev nplua nuj? Tsis txawj li. Los txog hnub no peb Hmoob yeej tseem tsis tau muaj ib tug neeg nplua nuj nyob ntawm fais fab. Dhau li ntawd ua neej mus mus los los ho los txog rau ntawm lub no uas nyoj hoom. Thaum lub nyoj hoom tshwm sim los rau ntiaj teb no, peb Hmoob puas txawj mus nrog luag sib txeeb kev nplua nuj? Tsis txawj li thiab. Txog hnub no puas tau muaj ib tug Hmoob nplua nuj los ntawm nyoj hoom? Tsis muaj li. Npaj no ho los rau ntawm tsheb thiab lov cav ne, Hmoob puas txawj nplua nuj? Hmoob tsis nplua nuj li, tiam sis luag mab sua nplua nuj tas lawm na. Luag mab sua nplua nuj coob tus lawm. Npaj no ua neej mus ua neej los ho los mus txog rau ntawm internet. Thaum internet tshwm sim nyob rau ntiaj teb no, muaj zog thiab deeg daws lub ntiaj teb no, neeg ntiaj teb no sib txeeb, txhiab txhiab tus neeg dhau mus ua neeg nplua nuj los ntawm lub lag luam los lub hwj chim internet. Puas muaj ib tug Hmoob mus nrog luag sib txeeb kev nplua nuj nyob rau ntawm internet thiab? Tsis muaj hlo li thiab. Los txog rau hnub no puas muaj ib tug Hmoob nplua nuj vim yog internet? Tsis muaj li. Dhau li ntawd ho los rau ntawm lub xov tooj smartphone los yog lub xov tooj uas koj thiab kuv peb niaj hnub siv ntawm no. Thaum lub xov tooj no tshwm sim los, muaj neeg coob leej ntau tus tau dhau mus ua neeg nplua nuj nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Tiam sis mas peb Hmoob puas txawj mus nrog luag txeeb kev nplua nuj nyob rau ntawm lub xov tooj no thiab? Tsis txawj li thiab. Niaj hnub nim no ne puas tau muaj ib tug Hmoob nplua nuj vim yog cov xov tooj no tshwm sim los rau ntiaj teb no? Tsis muaj li thiab na, tsis muaj li. Tiam sis cov me kwv tij thiab cov muam ib tsoom Hmoob sawv daws, yog koj yog ib tug neeg ua neej txom nyem txom nyem, ib tug neeg tseem ua lub neej tsis tau xwm teb xwm chaw, tsis tau nplua nuj raws li koj lub siab xav, kuv qhia tseeb tseeb rau koj, muaj ib yam tab tom yuav tshwm sim tom ntej no, loj ib yam li lub internet los sis tseem yuav loj zog thiab. Qhov ntawd yog lub genes, lub genes los yog lub pob zeb hlaws, lub hlaws pob zeb uas zoo nkauj heev muaj nqis heev li. Qhov no yuav loj thiab muaj zog ib yam li lub internet uas tshwm sim nyob ntiaj teb no. Niaj hnub nim no nyob rau hauv koj lub neej, koj niaj hnub siv internet, tus neeg muag internet ntawd nplua nuj lawm puas yog? Tab sis koj puas paub txog? Koj tsis paub li. Niaj hnub nim no koj thiab kuv peb niaj hnub yuav internet, niaj hnub siv internet. Internet dhau mus ib yam uas muaj nqis heev nyob hauv lub ntiaj teb no zoo li zaub mov rau peb li lawm. Yog peb tsis muaj internet, peb lub xov tooj tsis ua hauj lwm, peb lub xov tooj tsis ua hauj lwm, peb sib hu tsis tau, peb sib cuag tsis tau. Yog li no internet yog zaub mov rau peb lub xov tooj. Peb lub xov tooj zoo li ib yam khoom muaj nqis thiab muaj nim no zoo li zaub mov thiab dej rau peb txoj sia lawm, peb txoj kev ua neej ua neeg lawm. Cia li no luag tus neeg muag internet luag thiaj nplua nuj, luag tus neeg muag xov tooj luag thiaj nplua nuj. Hnub no kaj ntug tag kis lawm pem ntej kuv qhia rau nej, muaj ib yam loj thiab tseem ceeb los yog tseem loj zog internet tshwm sim los rau ntiaj teb no, yog cov genes, yog cov hlaws pob zeb uas muaj muaj nqis kuv niaj hnub hais rau nej ntawd es nej sawv daws tsis to taub tsis nkag siab li. Es nej tseem tsaug tsaug zog, nej tseem xav hais tias kheev lam muaj ib pob nyiaj poob pem ntuj los es kuv yuav mus nqa pob nyiaj ntawd los ua neej kom kuv lub neej zoo. Nws tsis muaj pob nyiaj poob pem ntuj los li. Ntuj tso los ntuj tsuas tso kev txawj ntse los mus rau ntiaj teb tib neeg no xwb. Yog koj tsis raws kev txawj ntse koj nplua nuj tsis tau. Txoj kev txawj ntse tab tom tshwm sim kiag hauv peb lub neej txhua txhua hnub no, yog cov genes, cov genes cov pob zeb muaj nqis uas luag tab tom coj los muag rau hauv lub ntiaj teb no. Es kuv tab tom los mus qhia rau nej ntawm no hais tias cov pob zeb no muaj nqis, yuav muaj nqis tshaj nyiaj thiab kub lawm, thiab yuav loj hlob mus thoob lub ntiaj teb no, yuav ua rau ntau tus Hmoob nplua nuj. Ib tug ntawd yog kuv kiag. Qhia rau nej, yog nej leej twg tseem ua lub neej txom nyem txom nyem xav nplua nuj, nej txhob ua siab deb, tiv tauj kuv. Kuv yuav phab nyas nyas, kuv yuav maj mam ua siab ntev tuav nej tes kom nej dhau mus ib tug neeg nplua nuj. Tsis ntev los no kuv tau ntsib ib tug kwv tij Hmoob nyob rau Nyab Laj teb, txom nyem tiag tiag li tus kwv tij Hmoob no, ib hlis dhau los los yog ob hlis dhau los, txom nyem heev li. Nws tau tawm rooj tuaj mus nrog cov phooj ywg Nyab Laj sib tham, twb tsis muaj nyiaj mus xauj tsev nyob es tsaus ntuj sib tham tas tsaus ntuj nws mus pw ntawm qab tsib taug nraum zoov xwb. Txom nyem twb tsis muaj nyiaj yuav hmo noj, tiam sis mas cov phooj ywg Nyab Laj hlub nws thiab pab pab nws tam sim no nws xam maj muaj nyiaj yuav pib nyoog tuaj rau teb chaws Los Tsuas mus rau teb chaws Thaib, thiab lwm lub teb chaws lawm. Plaub lub hlis xwb, yog vim cov ntseeg no xwb, yog tsis muaj cov ntseeg no tus kwv tij Hmoob no yuav dim tsis tau txoj kev txom nyem no. Es kuv yog PT los yog tij laug Puv Tshua, kuv zoo siab tias hnub no tau muaj sij hawm los yog cib fim los hais lus me me pub rau nej sawv daws. Yam uas loj loj Ok, thov txim ntau ntau na yom. Internet tsis muaj zog los yog internet muaj tsis qeeb, ces ua rau qhov hais lus ntawm no nws ncia na. Nej ua siab ntev, rov qab los na, rov qab los peb mam sib tham me me ntxiv yom. Mas kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam thiab ib tsoom Hmoob txhua txhua tus hais tias, yog nej xav hloov nej lub neej, nej xav nej lub neej muaj txiag nplua nuj thiab lub neej zoo, hloov mus rau txoj kev uas nej ntshaw ntshaw ntawd, ces yog cov ntseeg no nkaus nkaus xwb na. Cov ntseeg no nkaus nkaus xwb. Cov ntseeg no yog ib yam kev tshwm sim loj tshaj plaws nyob rau lub ntiaj teb no tab tom tshwm sim tam sim no ntawm koj thiab kuv, peb lub xub ntiag peb lub qhov muag. Tus kwv tij Hmoob uas kuv tham tag los ntawd, yog tsis muaj cov ntseeg no nws dim tsis tau txoj kev txom nyem. Es kuv hais rau nej cov ua kwv ua muam txhua txhua tus, nej leej twg muaj lus nug los yog nej los tom qab nej tsis hnov kuv cov lus tas, nej tsis to taub tsis nkag siab, los sau ntawv rau kuv na, ib pliag no kuv mam li teb pub rau nej. Vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib nyob rau ntawm tus ntaiv nplua nuj, es peb yuav nce ib qib ib dua, ib qib ib dua mus rau puag saum nim no qaum tsua, puag saum lub neej qaum tsag, es kom peb mus txog peb txoj kev ntshaw kev npau suav thiab. Noj qab nyob zoo na, kuv los ntsib nej li no xwb. Kuv yog tij laug PT, thov kom Vajtswv Yawmsaub sam txoj koob txoj hmoov nplua lug nplua mias rau peb txhua txhua tus Hmoob, txhua txhua tus uas ntseeg kuv cov lus no kom dhau mus ib tug neeg nplua nuj tau lub neej zoo tsim nyog. Hais tias hnov kuv cov lus hnub no es ntseeg kuv cov lus no lawm es dhau mus ib tug neeg nplua nuj no. Noj qab nyob zoo na, sib ntsib rau kaj ntug tag kis hnub pem ntej. Bye.